Оьрсийчоьно тӀемалой бу аьлла, яккхий хенаш йиттина Тайсумов Ризванна, Темирбулатов Салманна, Барахаев Хьамидана, Юсупов Аьрзунна, Яшуев Тамерланна, Аларханов Мухьаммадна. Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин адамийн бакъонашкахула йолчу комитето Оьрсийчоь бехке лору тӀаьхьа ницкъ барна, таллам, кхел низамехь ца ярна, нах харцонца лецна латторна. Тутмакхийн агӀо лаьтташ «Правовая инициатива» проекта а, «Трайл» организацин а векалша гӀо дина ялх нохчочун аьрзнаш чудала. Царех пхиъ Оьрсийчоьнан вахархо ву, ялхалгӀаниг Барахаев Казахстанера ву. Уьш Ӏедалан кеп-кепарчу ницкъаша лецна 2004-чу шеран гурахь а, 2005-чу шеран Ӏай а, къайлабаьхна латтийна Нохчийчохь а, Дагестанехь а. Лоьцучу муьрехь кегий нахана ца хаийтина, шаьш стенна бехке бо. Низамо ма-хьоьхху, ца лелийна цаьрца стаг лаьцна латтор дӀадахка деш йолу кеп. Ца магийна царна паргӀат адвокаташца юкъаралло лело а, ца елла кхела хьалха хӀиттале, шаьш бехке дацар гойтуш, тоьшаллаш гулдан таро. Массанхьачул дукха къизалла лайна лецначара, цара дийцарехь, Соьлжа-ГӀаларчу ОРБ-2 декъехь. «Правовая инициатива» проектан информацица, Тайсумов Ризван, Темирбулатов Салман, Барахаев Хьамид, Юсупов Аьрзу, Аларханов Мухьаммад лоцуш, царна тӀехь гӀело еш хьийзина Нохчийчуьрчу Гуьмсан кӀоштан а, Дагестанерчу Хасавюртан кӀоштан а полици а, кадыровхой олу Нохчийчоьнан куьйгалхочо ша урхалла ден тобанаш а. 2005-чу шо доьрзуш Нохчийчоьнан лакхарчу кхело листина 11 тӀемалочун дов. Прокуратуро далочу тоьшалло бахарехь, тӀеман гӀеранехь хилла уьш, лелийна герзаш, дина Ӏедалан ницкъашна тӀелетарш. Амма Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин комитето ша бинчу талламан жамӀехь иштта боху: кегий нахана тӀехь гӀело латтийна, шаьш террор тохарш дина хиларх даре дайта гӀерташ, йиттина, полиэтилен тӀоьрмигашца садукъадеш, электрошокершца ток етташ хьийзийна, Тайсумовн аьтту ког, пӀендарш а кегдина. Дов теллина долучу хенахь бен ца магийна царна адвокаташ леца а, тоьшаллаш етташ даьхна цаьргара. Аьрзнаш деш хилла лецначара, амма зераш дечара ца даьхна Ӏора Ӏедалхойн зуламаш. 2004-чу шарахь еха хенаш а йиттина, 73-21 шераш, набахтехь кхаба хьийсийна кегий нах. Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин комитето ша дов талла долош йовзийтинчу претензешца реза ца хилла Оьрсийчоь. Цигара дӀахьийтинчу кехато иштта боху: Тайсумовс, Темирбулатовс я церан адвокаташа а ца дина Оьрсийчохь бинчу сацамна арз. Уьш Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин адамийн бакъонашкахула йолчу комитете латкъар нийса дац. Яшуев, Тайсумов, Юсупов хьокъехь боху Оьрсийчуьрчу документо, цара таллам боьдуш юкъана шайна гӀело яр далхийнера, церан аьрзнаш а теллира, амма кхелаш уьш бух боцуш лерира. Оьрсийчоьно бакъ ца до, лецначийн бехк толлучу муьрехь адвокаташ дакъа ца лаьцна бохург. Цул сов, боху агӀоно, бехке бечара пайда ца ийцира Конституцин 51-чу декъо лучу бакъонах. Цундела церан арз бух боцуш ду, боху Оьрсийчоьно. Харц бо тутмакхаш дуьненан юкъарчу хьукмате латкъарна а. Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин комитето бехке йо Оьрсийчоь. Цо талхийна стагана гӀело яр, иза сийсазвар доьхку а, адвокатех пайда эца магош долу а, кхин а масех низам а, боху дуьненан юкъарчу хьукмато. «Правовая инициатива» адвоката Аветисян Григора дийцарехь, хӀинца теллина арз тутмакхаш дуьненан юкъарчу хьукматашка дуьххьара деш дац. Церан арз Европан адамийн бакъонийн кхело тӀе ца ийцира, кеп нийса хӀоттийна ца хиларна. Цундела шозлагӀа кечам беш, оха иза Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Организацин комитете чуделира. Сацамо дагадохкуьйту адамийн цхьана декъан дицделла зуламаш. Ӏедало нах каппушкахь идор, хьийзор, и тайпа зуламаш динчех цхьа а вац жоьпе озийна, билгалдаьккхира Аветисяна. Теллинчу девнца дуьненан юкъарчу инстанцин низамца ца догӀург карийча, юхалиста деза и дов, аьлла ду Оьрсийчоьнан бехктакхаман процесс кодексехь.